Puila hambai ma rio chini aroni belai no ha tai dophano hamjagwi samung tangnai hinwi bubagra logi himwi tongnai chini o pandani achukphang okra chini borok gwnang Dara Somendro no. Puila hambai ma rio chini aroni belai no ha tai dophano hamjagwi samung tangnai hinwi bubagra logi himwi tongnai chini o pandani achukphang okra chini borok gwnang Dara Somendro no. Sub zonal chairman borok gwnang Monoranjan Debbarma. Tei phai manjak phaikha chini oro. Tei district member chini borok gwnang Bipod no. Tei joto tini je pandano chari tisanai hinwi kha khaiwi phungni simi samung tangnai. Joto. April 2025 tini Mungia kami sub zonal ni bising khopjaknai Atharamura VC o takhuk Roton Debbarma bai takhuk Abhimanyu Debbarma ni netritwe, khoroksa ni khe 22 poribar tei khoroksa ni khe total milwi ang jeta hisab manmani borok total milwi tini miyang thangkha kagoj kwmai thangkha bwle. Milwi 22 poribar hwnkhe chini takhuk Roton ni phaisingtwi phainai hinwi kok rwjak. Abhimanyu, takhuk Abhimanyu Debbarma ni phaising 30 family phainai hinwi kok rwjak. Hinkhe borok tini netritwo rok phaikha total 140 family ni, 150 family ni lukurok, voter, 150 voter tini oro phaiwi Tipra Motha bai Bubagra bai tongsinai, chini Greater Tipraland no support khainai, thansa o tongnai hinwi kok rima bai borokno chwng kha bai khu bai lamsogwi nakha, bobishoto borokno chwng jotono naikolma haino borokno chwng kha bai khe chini oroni VC ni lukurok, chini mothani lukurok, chini block ni lukurok borokno bo haino naikolwi twidulwi Bubagra bai chwng pal khe himlainai hinwi borok tini swmai tangkha, borokno chwng kha bai khu bai lamsogo.